Hi, enaka welcome back kuri ase moi la notun video te. Kiman jun bi tuning kurina sa ase, sob ke salam na. Aji toh bishi khushi para ahi ase apni khan logot te Isor laga kotha kahani kobole karne. Etu karne apni khan bi alchi na lagi kena Isor laga kotha ki kobo, kitia kobo, ami khan toh Isor laga kotha koise koile toh pak back kurina alag te jai jai na. Inia na kuribo de. Aji morom para apni hosa bi Isor laga bacha ase, hosa bi apni Christian manu ase koile toh etu video toh apni sabo, saile bhal hobo koina moi laga request etu apni khan ke koi dia ase. Koa nisna kahani, etu thun manu ekta aro Lazarus, tai jun la kahani kobo. Etu kun manu jani ase, etu moi nakoa agete kuntu Bible verses te ase, kuntu chapter te ase, etu comment section te likhi janai dibi. Hoile moi ke tu video te comment bishi nakore de, manu na bishi jun pra sa manu bi bishi komti thake, etu karne comment bi bishi nakore, etu karne apni khan ke moi request kora tu, kiman jun apni ekla bi hobo pare, apni duijun bi hobo pare, tinjun bi hobo pare na, hoile bi morom pra apni comment kurina, etu toh etu chapter laga ase, etu toh tate ase koina apni khan first etu janai dibi, likhibi, itya likhibi. Rich man aro Lazarus la toh kuntu chapter te ase, nohoile bi kuntu verses te ase, etu ekbar likhi janai dibi. Last te kobo moi, itya nakobo de. Bishi deri nakuri na kahani toh shuru kuri lobo. Kahani toh enia ase ki, thun manu ekta thakise, bishi thun manu. Kapra sapra bi eman bhal bhal kapra laga laga, mane, aro tai ki khabole ase, ki lobole ase, asan bhasha para moi khan enia buji lobo, ki khabole ase, ki lobole ase, sob chis thaka manu na, ekdom luxury life, ekdom thun wala na. To dhun sampati bishi thaka manu ekta thakishe, ekjun manu. Aro thik tai laga gate bahar te, tai laga gate te ekjun manu thakishe. Etu laga naam tu Lazarus. Tai tu beggar na, manu ke, bhikari, manu ke mangi na kha laga manu ekta thakishe. Aro tai tate, tai laga gate te, etu dhuni manu laga gate osor te boha tu hoishe koile tu, takhan laga kha lua gira laga, takhan laga table pra, dhuni manu la table pra gira laga, etu eni olop solop pabo neki, enika kurna etu laga biswas pra, enekai kobo, Nagamese pra na, desired koa na, mane, pabo neki kurna etu laga hope pra bohi thaka laga, aro tai laga ghao tu hoise koile toh khao khao na, khao khao thakise tai la ghao na, etu physical body tu hoise koile toh khao khao thakise, aro tate kitiaba toh kuta khan bi ahi kena kha la na, tai la khao khan ke kha laga manu ekta thakise. Ek din etu dukhiya manu morise. Dukhiya manu morise, toh tai mura piche te toh angel khan na, angel khan toh ahise. Angel khan ahi kena etu dukhiya manu ke toh uthai kena, etu bhikari manu, dukhiya manu nohoi, etu bhikari manu ke toh angel khan ahi kena uthai kena Abraham laga bosom te na, Abraham laga bosom te lui jaise. Mane, etu Abraham bosom koa toh ekdam bhal jaga, ami khan mura piche te na, heaven toh bi tate laga ekdam bhal jaga, santi jaga tate lui jaise etu thun manu, dukhiya manu toh. Aro etu thun manu bi murise, aro tai ke dabai dise. Aro dukhiya manu koa ase, bhikari manu, tai murise, tai ke toh angel khan ahina lui jaise toh na. Toh etu piche te thun manu ahise, thun manu murise, toh thun manu mura toh tai ke toh mati bitor te dabai dise. Aro etu mati bitor te dabai dia piche te ami khan la kotha para toh yimching koi na, libu yimching. Mane tate thakise etu thun manu toh. Toh etu tate thaka toh, toh tai tate thaka toh bishi dukh paise tai. Bishi dukh pai kena chuku uthai kena sa toh ekdam dur jaga te, ekdam dur jaga te tai Abraham ke dikhise. Aro etu Abraham ke dikhi na, etu Abraham logor te toh, jun toh etu dukhiya manu, bhikari manu tai laga gate laga age te ghumai thakise, etu manu ke tai laga bosom te dikhise, tai logor te dikhise, Abraham logor te na. Toh etu thun manu toh etu dikhi kena tai bishi kandise, bishi kandi kena, awaz di kena, kandi kena Abraham logor te koise, "Oh, Father Abraham, moi ke morom kuribi na, jun tu etu apni logor te thaka etu Lazarus, tai ke moi osor te pathai dibi na, pathai kena tai laga finger toh, tai laga etu hat toh hoise koile toh pani te olop ghasai kena, etu pani olop ghasai kena moi laga etu chepa te olop ekta drop hoile bi girabole dibi na. Kile koile toh moi yate bishi dukh pai ase, etu jui te moi bishi dukh pai ase, moi laga etu tongue toh olop etu Tai laga finger toh gasai kena olop pani halibole dibi na, moi aram pabole, olop thanda kuri dibole, enika tai kandi kena Abraham logote tai mangise. To Abraham tai logote aro reply kuri koise ki, "Oh, moi laga bacha, apni yad kuribi, apni jinda thaka time te, apni bhal thaka time te, apni ki cheez bhal ase, apni etu sob cheez toh apni pai thakise." Aro etu nisna, etu beggar toh, Lazarus toh hoise koile toh, bishi dukh thakise dunia te. Tai bishi dukh thakise. Etu, itya toh tai etu bhal pai ase. Aro itya tai bishi aram pai ase. Bishi shanti pai ase. Hoile bi apni toh jinda thaka time te bishi khushi paise. Jinda thaka time te bishi dhun daulat thakise. Sob cheez thakise. Hoile bi itya mura piche te toh apni toh dukh pai ase. Eneka tai Abraham pra tai logote koise, reply kuri koise. Aru etu hi nohoi, ami khan major te na, ami khan major te bishi gap ase. Tate pra yate ahibo napare, yate pra tate jabole napare. Ami khan major te bishi gap tu bishi dangor ase. Enika koise Father Abraham pra na, etu dhun manu. To Abraham logote tai pra koise etu dhun manu pra na, "Oh, Father Abraham, morom pra tai logote moi laga baba la ghor te pathai dibi na. Tate ami laga bhai kokai khan panch jun ase. Taki moi nisna takhan dukh napabole. Taki tai khan moi nisna etu hell te, etu jui te dukh napabole karne tai ke pathai dibi na aru ekbar jinda kuri dibi na," eneka koise. Jinda kuri. To Abraham pra tai logote aru koise, "Oh, tai khan logote tu Moses ase to, aru prophets khan ase to, tai khan laga hunibole dibi na, tai khan laga hunibole dibi," eneka koise. To etu koa time te aru bi, aru rich man koise, "Nai, nai, Father Abraham, eneka nohoi. Muri kena thaka khan, etu khan ke hi jinda kuri kena pathai dibi na. Eneka hoise koile hi takhan pra tu repent hobo." Eneka etu rich man pra tu Abraham logote koise aro. Hoile bi Father Abraham reply kuri koise ki, jodi takhan pra etu Moses aru prophets khan laga kotha hi nahunise koile toh, etu khan laga kotha hi nahunise koile toh, juntu muri kena jinda utha laga, juntu muri kena aru bi alive hua laga, tai laga bi nahunibo, eneka koise. To etu lesson pra nohoile bi etu chapter pra ami khan ki learn kuribole lage, etu bi kobo. Aru etu kuntu chapter la thakise, apni khan kiman jon pra comment te thik likhise, etu bi koi dibo de. Etu toh Luke chapter 16, verse 19 pra sai kena 31st tak enika saise koile tate pai jai de. Etu laga chapter te ki laga kotha kuri ase, ki laga kahani ase koile toh ami khan pra ini jani jabo lage. Etu dunia te, etu prithibi te apni moi kiman dhuni thakile bi, ami khan mon te photani bukhi kena thakile bi, ami khan etia bishi ki lagi ase, ki pindibole, ki khabole ase, sob thakile bi, jodi apni Jisu ke loa nai koise koile, apni jodi morom nai koise koile na, etu ami khan late hoise koile, ami khan Isor ke lobole late hoise koile, ami khan mura piche te toh eku kuribole napare de, etu dikhibo pari ase. Etu rich manu toh kiman dhuni thakise, tai kiman dhun sampati thakise, tai lagote kiman bi kapra pra loi kena tai kiman luxury life thakise, tai kiman enjoy kuri thakise, ki lobole ase, kiman khushi life thakise, hoile bi mura piche te tai iman torture kura laga, iman dukh pa laga, even tai laga tang te hoile bi olop hoile bi pani drop manga la bhabana kuri sabi na, enika dukh pabo. Etu karne bishi deri na kuri kena ami khan sob bi, ami khan sob bi bishi deri na kuri kena Isor ke etia pra bisari lobo. Moi etu kobole mon jai ase. Aro etu laga lesson pra, etu dukhia manu toh, etu bhikhari manu toh, tai dukh dhunia thaka time te, tai kiman torture kurile bi, tai kiman kiman physical body te khao khao thakile bi, tai kiman dukh paile bi, tai laga biswas te dangor thakise to na, tai laga biswas te dangor thakise to, ju moi olop hoile bi paile hoise na, manu laga table pra gira la itu tak paile hoise koi kena thaka manu ekta thakise to tai. Tai manu nisna dhun sampati nohoile ekdom tai laga life to khushi napa laga alag alag te dakhia nai to tai. Tai laga mon te ekdam dukh paile bi, physical body te dukh paile bi, tai laga biswas dangor ekta thaka karne Isor pra tai ke morom kuri kena bacha laga, bachibo para laga thaki ase. Itu karne kiman jon dukhia manu khan bi thaki ase. Ami nisna, tui nisna, dusra manu khan bi bishi thaki ase. Dukhia manu khan bi bishi ase. Hoile bi itu bekare juti apni hoi kena thaki ase koile to, itu dukh manu apni hoi kena thaki ase koile to, mon dukh nakoribi. Apni karne, moi karne, heaven te Isor pra apni aro moi ke lobole ase de. Apni laga mon, moi laga mon hi thik thakibo lage de karna. Itu message nohoile bi itu kahani moi iman de encourage, ami khan sob ke encourage kurna koi dia ase. Kiman jun bi hunise, bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Thank you. Bye bye.